see on elumarss, korraldajad ei ole meie, aga meid on kutsutud siia osalema ja hea meelega osaleme ka. See on siis, tähelepanu juhtimine sellele, et elu on püha, alates sellest hetkest, kui inimene on eostatud, kui selle hetkeni, kui ta loomulikul moel sureb. Ja oma olemuselt ikkagi me juhime tähelepanu sellele, et Eestis ei ole kõik elud kaitstud, et meil on aastas üle 3500 abordi ja neid ei peaks olema. Ja siin toimub siis elumarss. See on siis just nimelt väärtustada elu, veel sündimata elu, kellele antakse siis, anname teada inimestele, et neil on võimalus teha valik. Teha valik selline, et kas jätta oma laps ellu või siis mitte. Parem on see, kui nad jätavad ta ellu, sest ta kunagi ju ei tea, kes sellest lapsest võib kasvada. Näiteks võib temast kasvada Eesti jaoks väga oluline tegelane, keegi, kes toob Eesti näiteks maailmakaardile. No lootus on selles, et kui inimesi teavitatakse rohkem sellel teemal, mis asi see abort on, et tegelikult on ikkagi tapmine, siis ma usun, et kui meil õnnestub päästa vähemalt mõningad inimelud, isegi siis, kui need on ainult 10, siis see on ka oluline. Ma usun, et tegelikult see mõjutab rohkem.